Bébé, karibu rero, isanzure wawe. Chéri, buri gihe cose namye nifuza ko atawundi mugabo yokuja hejuru, atawundi mugabo yokuruta, kuko ivyo nkorera birampagisha kandi birankwiye. Mvugisha ukuri, nico gituma nakuzanye ahantu kugira ngo wishime, hari akayaga keza, nk'umugore w'iwanje, kugira ngo ibintu bigende neza. Ufate aka gafanta nta kayaga kari ngaho, uca ukabona ko ata kibazo. Baby, merci beaucoup. Nabundi nyene umugore aberwa no kwambara ikirori rimwe rimwe ari weekend, umugabo akabona ko amwitayeho. Burya iyo utabikora uravuga ati kumbure nta mahera afise canke yagize ibibazo ibi n'ibi, mba ntabibona. Ariko kandi ibi nivyo biryohera abagore kandi biratuma no mu rugo rurama, mu kubaka neza ata ngorane n'imwe. Merci rero, ndabishimira kunyitwararika. Baby. We baby. Byumve neza ko ata kintu ntazokora. Ubu ngenda guhindurira ibintu hamaye n'isheni nagutumiyeko ya or Dubai. Ni kuvuga ngenda guhindurira ibintu, imishatsi yawe ibe sawa. Hamaye n'isheni nagutumiyeko, eka n'amahereni meza kandi na ya or si bwa bwanaga. Hama ikintu kibe sawa, hama ubeho wishimye atangora n'imwe. Ahubwo fata ko kunywa kwanza, hama tunywanemo uko asha baca bakongera n'akantu. Meze neza, sawa sawa. Makini meze neza. Ya, turashima iyo nta ngorane kabisa, wewe ni sawa kabisa. Yego. Yego. Shenda urameze neza kabisa. Yego, nta kibazo. Kumva usohokanye n'umudamu. Basha nubu kabisa, yego. Umeze neza. Ewe. Ah, sawa sawa kabisa. Ndabona bimeze neza. Asha, je nari nciye ngaho kuramutsa. Ndabona uriko uraryoherwa n'umudamu. Asha, reka ndabasezere mubandanye. Yego. Oh, hama chéri, bandanya twiryohererwe no munsi n'uwiwacu nyine. Chéri, raba urya mugabo ikintu ampaye kandi kiriko nimero yiwiwe. Sinzi igituma jewe ampa nimero yiwiwe. Aha ndabona ko twasohokanye n'umugabo, ngomba nje kumubaza. Je hari ibintu ntakwihanganira. Yewe, ibyo nabyo ni biki? Mviriza wa mugabo, wenda kubare n'uyundi munsi ntuzosubire gufata umugore ari kumwe n'umugabo ngo umuhe. Zirakora. Umviriza, wenda kubarire ibi abagabo bo mutagira indero, uze usubire. Zirakora. Umviriza rero ndakubwire, ibe gasopo n'uyundi munsi ntuzosubire gufata umugore ari kumwe n'umugabo ngo umuhe ivyo umuha. Uravyumva neza? Navyo. Ntuzoze uranyaya atako jewe. Chéri, ndamwihanije. Ndamwihanije vraiment, abagabo bo umenga nta n'indero bagifise. Okay, sawa, tegera gato, ndaje mu mwanya, nta Ugiye kibazo. Hari ico tugira tuvugana. Oh, sawa chéri. Ni amahoro rero. Ni amahoro kabisa. Hama rero mwariko muvugana n'umudamu ejo harya. Hama rero urya mudamu w'iwanyu, ni kuvuga yari ikeneye abantu bameze nka mwebwe, ariko ararondera abantu atangako ibitambo. Aho rero wewe uragiye, nabonye ko mwahanye inomero. Ubwo rero ngaho kuba ageze gutya, ariko ararondera batanga ibitambo, wewe. Iki? Ya, nuko bimeze kabisa. Ibana nuko nyene bimeze. Aho wowe nyene uri ku rutonde rw'abatanga, aho uri nyakwigendera banga bayi kabisa, nta birebire, kuko n'abandi yama yabatanze. Bana sigaruramwo kweri, ahage ngiye kurayaga n'umugore w'iwanje, nta birebire basi kabisa, nta ngorane, sawa. Ya, karabaye kabisa. Ko ibintu bimeze gutya, ca ndatangaye kweri. Kumbe umugore w'umugenzi ni igiti kiturirwa ndake. Nampereze nimero yanje gusa, ashoya zogenda hageze kabisa. Apo ya. Umviriza wa musore, iyo nimero yanje wamenyereye ibyo utanga, shindwa nakuregera jewe nivyo ugomba gutanga. He. Chérie, uru ni urukundo, ni akantu nigiriye cyangwa ndakumenyereye, hari kugira ngo ibintu bigende neza.